mancing jos gila. Bandeng, full bandeng bro. Was lo bro, was bro. Wah gila. Kalau wangi kalau enggak nopo iku. Bro, bro, bandeng bro. Was guys, si Iwan guys angkat guys, enan guys bro. Wes, was bro. Edan bro, mantap. Ini sebagian kecil hasil mancing hari ini bersama Kang Anto dan Kang Umar Hadi di Lamongan. Untuk tutorial teknik mancing bandeng silahkan tunggu postingan kami berikutnya. Jos.